Inu iɛizzen, bac ad tẓam tamɣart-a, qa udfeɣ-d ɣas qber rmɣab, cci n rebɛa n tsaɛet, necc amya d ay-teɛjib raḥa temɣarin, u s-nniɣ ci ggwaɣ-d ɣam, melmi k-issiwel nniɣ-as nhar-a iktab din ci n baraka am-t-id-awiɣ, giɣ teffert sarreɣ-d udfeɣ-d xas, haqa ɣir ḥbab-inu, teg cway n teḥrat, ɛla qedd lḥal deg trux nhar n ubeddu n Ramaḍan, txemmarit di teqqat-as tuḥet, tekkseḍ tseḥma taseḍ, tga dinat, aqa taẓaḍt tamǧaǧ, bac ad tẓam lmusakin min tetten. Aɣrum ɛad meskin ass-a deg imi nnak wḍiɣ uḥreɣ, zi nnhar ikmer zi ṣṣbeḥ awa mi iɛda rɛaṣa, nettat ḥukk-d ssa, ḥukk-d ssa, ḥukk-d ssa. Bra ad nini ma txeddem bac a wen-tt i yimukan. Aqa leḥbab-inu, ẓrim kulci s tiṭṭawin-nkum, bac ad tẓam iwdan min srusan, u din lebriwaṭ, u din pizzat, nadi waṣaf. U din lebriwaṭ, u din chiwat, u din a leḥbab-inu iɛizzen, ra tamɣart. Iya, tsayin uqellaḥ s lɛawen, qa tettebrid. Ira teqḍa s lqahwa, qahwa mi s-t-tqeddem nhar-a wa. Iya. Ssalamu ɛlikum, mux teǧǧim, mliḥ ci, netmenna tirim mliḥ. Ncallah ya sidi Rebbi lɛalamin, aqana dagi lḥumma. Aqa lḥumma deg-s min ixṣer xaḍa-nkum, cbakiya, sellu, iserman. Aqa-yi daniti deg Faza, aṭṭaf Xiriya. Ttwaɣ-akum-d lajwa n Ramaḍan, aqa-yi daniti, aqa Xiriya, wenni ur yessin ci Xiriya, tirin dinni ttalamid, inni ǧǧan zi lkampawat, dihi tiɛicen, aqa d rxuḍat, d iserman, ɛad d jjemɛa nhar-a, u d-yusi, yeɛni ur ǧibu bezzaf dinat. Tserɛet. Lmuhim, tmenniɣ, ncallah, kum-teɛjib lvidyuwat-inu. Amux twarim, daniti, ayqa tiḥuna, tijara, da yaẓiḍen, da min texsem. Lmuhim, amux twarim, dagi lḥumma-nna, da min texsem. Min ixṣ rxaḍa-nkum, zi zzit, ssukka, Danun, lmuhim, min ixṣ, min texsem, min texsem. Xyar, qahwa ta 17 drahem, ta 19 drahem, ta 25 drahem. Atay mecḥal s-teqqaḍ i wa? Aqa newwi-yas zzit-ines, ssukar, atay, lqahwa. Aqa newwi-yas ij uyaziḍ. Iwdan twarid, ur yeǧǧi ci rxedmet, ur yeǧǧi ci, timɣarin msaknat. Iwa kis-tent-ibedd Rebbi lɛalamin. Aqa newwi-yas cfay, da nruḥ tamɣart-a awel marra ɣa ṣaḥa. Yeɛni, seǧǧex xas, tesrix xas, ssnex-tt min teɛna, txeddem. Rxedmet ur ges bu rɛib, awd ɣir atafwa meskina, walakin tkarra, iɣreb xas rḥal. Lmuhim, nhar-a ḍaḥa, yeɛni, taddart-ines. Lmuhim, aqa ggwaɣ ɣa temɣart-nni. Ṣafi, qa rux ur zemmaɣ ḥetta ad awḍeɣ taddart, ur zemmaɣ kum-d-mraɣ ḥetta taddart. Dayɣ abedda ad kemmreɣ ubrid-inu. Lmuhim, reḥbab-inu iɛizzen, ntweqqar timɣarin, ntweqqar-itent msaknat. Ur zemmaɣ ad tent-id-nemmer zeg ɣembuben, ra netnint ira merkant, ɣasent tawa-nsent. Ḍḍuruf, ḍḍuruf i tent-ijeɛlen ṭṭellaqen annect-uya iwdan, necc ur ssineɣ ma ɣa ṭṭellaqen yagazen-a. Ɛad ad d-gajen vidéo, ṣṣaraḥa nniɣ xas d-siwreɣ nhar-a. Kifac kenniw yagazen, melmi, mac myuɣen, tettru-d niɣ? Iwa ma ɣa qa ntru, ntru rebɛa n ssaɛat, qa ntru, qa tettru. Tameẓyant ɛad meskina. Lmuhim, tekra da ij uxxam, qa d ijjen, a reḥbab-inu, aqa-kum cway n twaliṭ. D uxxam-a qa meskina ma iteṭṭes, daniti qa tkuzinat ay qa tegg deg-s min ɣa tecc. Min ɣa kum-iniɣ, irgazen, ma ɣa teṭṭellaqem deɣya deɣya i temɣarin, ma ɣa tbeddarem timɣarin, ma ɣa tbuhlulem, tebbtet cwitti, qa ddenya tuta teɛda. Amya mliḥ, yak, twari day mliḥ. Yak. Cem ɣir g tabarra tewwa tayinem, g min texsed, cem xdem ccɣer, mec qa ssawara xdem ccɣer-inu, a k-isfaqar lmeɣreb nhar-a. Lmuhim, leḥbab-inu iɛizzen, mucahidin-inu iɛizzen, nhar-a zzuɣ ad ssiwḍeɣ ijj n tebrat i yirgazen. Nhar-a zzuɣ ad ssiwreɣ ag yirgazen. Ay irgazen, a kum-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi. A kum-iṭewwer Ṛebbi g lɛumur, a kum-iṣṣa Sidi Ṛebbi. Iḍennaṭ giɣ-d vidyu x temɣarin, dɛiɣ-d ak temɣarin. Nhar-a rezzuɣ ad dɛiɣ ag yirgazen. Ay irgazen, ddenya tuta teɛda. Qa billah, ira iwdan ddan g ijj n zzman d lqurun, d lqurun, u mbeɛd teddan 100 sna, 80 sna, ur ǧǧin rux, ur qqimen ci. Ma ɣa d-kum ijj n ṣṣenɛet ay irgazen, fehmem min zzuɣ a kum-iniɣ nhar-a. A kum-iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, a kum-iṣṣa Sidi Ṛebbi. Tmeččkem x umezgaru, ma miẓam ččin tbebbaḥt n tḥamuct, tmeččkem, teggem timeɣriwin-nkum, tferrḥem, tamɣart ad tejjij uḥamuc, niɣ tnayen, la ḥegga qa ɣana lmacakil. Mux gint lmacakil aqqa, ṣṣbam ag waya wya. Sawa lmaɛica mara tuqlilt ṣṣbam ag waya wya. Sawa ṣṣdaɛ iḥamucen ktet mara ijjen ad yarin inna ijjen, ijj ad ihwa. Lwalidin-nna ma ɣa ṣban ag waya wya 60 sna, 70 sna, yemma ḥennu, yemma ḥennu, 65 sna i tewwi ag wagaz. Ma ɣa ṣban ag waya wya. Mara yuri wagaz, tamɣart thegga, mara tamɣart turi, agaz ad ihwa. Xu trebban l'usra, walakin rux nec timɣarin-a muṭallaqat, ur ǧi bu d icten, niɣ tnayen, niɣ trata, niɣ d rebɛa. Ḥedd tekkas-d zi lɛaila n wagaz. Ḥedd tekkas-d zzag-s netta, itiri d mudmin. Ya Ṛebbi, g reɛwacar-a nhar-a d jjemɛa, ya Ṛebbi, inni ǧǧan mudminin, bedda kisen ya Sidi Ṛebbi. Dinni rebɛa diḍ, qa tbeddaren tamɣart zi temɣart. La ya weddi, tamɣart a wa mi ra tewwi, ira tesseḥmaq. Tamɣart a ira tegg amya, taṭṭuru ij uḥamuc niɣ tnayen, ṣafi, ɣeẓẓa da tenneḍden ɛawed. Cict nɛawed tegg amya. U dinni ij n temɣart qasaman billah, tectka-yay. Xir biz, gwamna a Fatiḥa nna, uḍan-as-d imeṭṭawen. Tenna-yi agaz-inu, inna-yi rux a cem turweḍ, ṣafi, kulci gem iraḥ, s tmaziɣt, qa rux lmucahidin-inu iɛizzen, xas ma d-nini awaren d iɛeffanen, kenniw tẓarem ay l'usrat, lɛailat, tẓarem ay, ad d-nini ci wawar d aɛeffan, c tamɣart tru-yay. Tenna-yi a Fatiḥa, izawar-ay-d ij nhar wagaz-inu, inna-yi rux a cem taweḍ, ur teqqimet ci, muxra teǧǧid. Maɣa zeɛma awar-a ijerreḥ, ijerreḥ ura daxer. Maɣa zeɛma ad as-tinid i temɣart-im, waxxa tzawar-ij d nettat tenna-k-d reɛjeb-ay askayri a bu rbinu, yitiri ssed rbinu. D askayri, d ṣṣeḥ, d askayri. Tqeyyar deg izzna, tqeṣṣar. Inna-as-d min ma, inna-as-d a tafayyaḍt niɣ, muhim, inna-as-d min texsed, awaren iɛeffanen i d ak-nnan ta, walakin awar a wa ur s-teqqa ci. Qa ur teqqimet ci aqber, qa lalla mtmuneɣ ag icten, a lalla ma ḥatti d-awiɣ ɛaḍ niḍnat. Ma tessem cḥal ǧǧan lmuṭellaqin-nni? Wa tessem cḥal ǧǧant msakinat tinni ṭellqen-nni? Wa tessnem niɣ a ɛibad Llah, qa nec kur nhar ad afeɣ ict tnayen, ict tnayen. Ḥcuma tejjim-asent iḥamucen, tqeyyarent deg lmaḥakim, tarint heggint ukessint buṣṣunan, tzeyyarem-tent, ag riɣra-ya. Tubet, Allah yerḥem lwalidin, ḥuma ɣad yenqes anect-uya n riɣra. Tubet. Qa ra d lfuqara, mara ntub, qa lfuqara, ma ɣad ana-d-yuca Ṛebbi anect-uya n lazma, ur neggur ci nican, ad t-nini ṣṣaraḥa. Ay irgazen, mi kum-yuɣen? Qa tamɣart tkafas, qa tamɣart taru, tarwa teqseḥ, txeddem ccɣel, deg-s amnus. Ṣbam ag waya wya, ur ṭṭelliqem ci, ṭṭellaqem i temɣarin, niɣ teggem xsent timeddukar, ṭaḥma ijj n tmeddukert, tejjim tamɣart-nkum gi taddart, ur s-tessexxam. Kafa beɛda tamɣart-nni, xas uci n tmeddukert, taf ɣer ci n jjib beɛda iṣaḥ. Jjib iṣaḥ. Ṭaḥent kiyaf n reḥcic, tneṭrem timɣarin gi tudrin, u xsent xeddment ci. Xya reḥcic, ssebsi d rbinu d ugaru, tafem-as tinɛacin. Baṭaṭa ɣa taddart, u s-tifem bu tnɛacin. Subḥan Llah. Wa ruxa tedɛiɣ akikum, ay agazen. Ya Ṛebbi akikum ibedd. A tenḍam ci n lmuɛjiza, Ṛebbi ad istajeb. A tenḍam igarruten-nni d reḥcic-nni, ssbasa-nni. Fac tamɣart mi k-ɣa msaga teqqar-ay agaz u d-itiwi ci min ɣa necc, walakin aqeddi-nni ssebsi, cu kunti maci kenniw. Niɣ rbinu, subḥan Llah, rbinu ɣas mizi ɣa tesɣer, walakin ṭumaṭic qqaren qa teɣra. جزاكم الله خيرا. Tamɣart nhar-a. Ddenya qa nettat min ɣa kum-iniɣ, qa muṭallaqa. Win ixsen a tt-iɛawen, a s-ixeṭṭes beɛda ɣir cwiṭ n rekra, qa deg-s rekra, tkerra meskina waya wexxam, qa tessnem kenniw ma yiweḍ rux rekra. Qa axxam wa axxam itas deg suṭanu, ɣir 20%, 20%, 18%, 16%, 20%. Mara din ci n lmuḥsin, a s-ixeṭṭes rekra, u ɛlac lla, mara iḍha ci n lmumen, ifiḍ-d xes Ṛebbi s rrezq-ines, s nnɛayem-ines, a k-yanu Ṛebbi. Gem mi ɣa ci n twiriyat n ṭṭmat, yazzu ad iseddeq ɣir 40 mitru. Xwana zzra nemmet, a teg ɣa tnayen ixxamen am iwdan, ma ɣa zeɛma. Gem nic بيني وبينكم, win irezzun a s-ibni, niɣ a s-isaɣ, niɣ a t-iɛawen g rekra, a s-t-awiɣ ɣas. Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, ad tfajiḍ x urawen n lmusakin msaken. Ṭaḥent xeddment 8 n ṣṣbeḥ. Lmucahidin-inu msaken, at timeẓyan, ṭaḥent 8 n ṣṣbeḥ. Tɣiman din x ujeffef, x uḥukki, x ujeffef, qa siwreɣ x wawaraq 100 duru. 100 duru. Mermi ɣa t-id-teksiḍ 100 duru, min ɣa teg? A s-nini 100 duru, inha 100 duru, nettas 30%, ha 20% n kra. Wa tɣima-d 10% duru, hi wa ur t-yirin, hi wala hin ma id ur t-yirin. Tessnem riɣra, tessnem lḥala. Ya Ṛebbi, a taf tfehmem may. Ya Ṛebbi, vidéo-ya qa yessiweḍ-akum-d lmisaj. Ya Ṛebbi, ad tkeṭreḍ zi lmuḥsinin, ira teqqim ij n lbaraka, tuca-yi-d ij n temɣart. Tenniz-d sexxaɣ nhar-a, u tmenniɣ zi Sidi Ṛebbi lɛalamin ad ay-d-ḍhan lmuḥsinin, ad ɛawnen timɣarin, a sent-tessexxar beɛda ɣir ssukar, zzit, min iǧǧa lamya ɣa yefsus, d wenni mi ɣa yuca Ṛebbi lxir, ma ɣa lla ɛawnem-tent, ijja di qedda, ijja di qedda, bnadem ur sent-iteggi ddaqqa msakenat ɣir ij uxxam niɣ tnayen, ddenya tekta deɛda, qa ddenya wellah ila tekta deɛda, xwa twarid bɛaḍ iwdan ɣas nna ger-asen yanu Ṛebbi, lla raja ad anuɣ lbaṭima, ya raja ad anuɣ lbaṭima, ak yanu Ṛebbi lɛalamin s lɛaymi. Fekkat g ddaqqa ipubriten, mara yusa-d ijjen iga-yas i tanitin, ad yas wenḍen ad ig ɛawed yicten nneḍden. Qa lɛadad timɣarin a yeǧǧan muṭallaqat, ruxa tbarek Llah, sunent-d kta zi trata. Wa qqaɣ-akum cukran x lmutabaɛa, cukran i nni zzag-i d-ittaṣlen nhar-a, nhar-a d ij nhar d ameqqran, ttaṣlen-d zzag-i yiwdan x Ṛebbi, ɛejb-asen lqanat-inu, tmenniɣ a ɣa-y-d-awḍen, niɣ ad ay-d-ssekken, ad nawi lamanat i yiwdan. جزاكم الله خيرا, rɛwacar mubaraka, ṣṣeḥḥa d lehna, d ṭulet lɛumr. Iwa qa wayen meskina tenna iṣewweɣ lḥala n lbit lmayin, saqa ma idewwac meskina, gi tɣemmatin ay qadir. Aqa metwari qa fi ḥala, qa xmumman ixxamen, ad saynu. Semḥ-ayi wa nniɣ-d awar-in muc qa xmumman. Haqa, haqa. Ma tbaṭ yuwan. Haqa wayen texxant, haqa tactuya, ha ma ibedda, haqa taxxant-nni, teṭṭes nettat, tessusus daki s tnayen ṭawaynas, ya Ṛebbi, axsi fajar. Iye, tgeṭṭiḍ ɣayḍan-inem. Iwa, a reḥbab-inu, qawḍeɣ-d ɣer temɣart-a meskina, tɣat-d aɣay, tɣat-d aɣakum, tɣat-d iǧǧa lmuhim, Ṛebbi lɛalamin. Ma xṣa tyaẓaq, kun fayakun. Qa ggant-id zi msaknat zi red curat, zi nat tasent-id da bac ad ceffent, reqhawi ad ceffent, 100 duru s tegwalut nnayak.